subscribe, like, dan komen. Bagus. Oke, jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya di channel Ali Indonesia dan Malaysia. Semoga semuanya sehat selalu, dalam lindungan Allah SWT, diberikan kesehatan, keselamatan dunia dan akhirat. Oke geng, jadi nih saya tunjuk sekarang nih kondisi warung roti canai. Jadi ramailah customer saya, orang-orang ataupun orang-orang kampung tuh masih ramai. Sebab nih kalau time covid itu semuanya orang kampung saya ini balik daripada Malaysia, jadi lalu lalang lah pagi, sore, petang macam tu lalu lalang. Sekarang tengok sendiri kampung pun sunyi, macam bukan kampung tak berpenghuni ya. Jadi sekarang sebab dah ramai boleh masuk ke Malaysia, semuanya masuk ke Malaysia. Jadi yang dekat sini pun dah ada berapa ramai dah yang masuk. Jadi anak buah saya pun masuk ke Malaysia. Lepas tu jiran saya dekat sini yang belum pernah ke Malaysia pun ikut masuk ke Malaysia juga, 2 orang. Lepas tu dekat sana dah masuk. Lepas tu yang sebelah sana pun, yang di bawahnya pun tu pun dah masuk ramai gila dah. Sebelah sana pun masuk lagi. Ramai sangat yang dah masuk. Macam inilah kondisinya sekarang. Macam kampung tak ada penghuni. Ya, jadi sana tu masih ada jalan masuk ke dalam geng. Sini pun 2 orang nanti akan masuk juga ke Malaysia. Tengok sunyi. Sunyi, tak ada orang. Tuh, ini pun tak ada orang nih. Ini rumah besar-besar tak ada orang. Tengok, orang lalu lalang pun tak ada dah sekarang. Memang sunyi sangat. Kayak tuh. Kita balik lagi. Oke, jadi alhamdulillah itulah tadi yang saya tunjuk kondisinya dekat warung roti canai saya ini. Dan sempat seperti ini ada istri saya belakang kamera nih geng. Oke, nih. Tak, dia tak nak, tadi dia malu. Oke, jadi apa tadi yang saya cakap tuh, macam itulah kondisi dekat warung roti canai sekarang nih. Jadi sebab itulah saya meniaga di pasar di luar, meniaga atas motor. Sebab saya fikir kalau daripada dulu saya fikir, jadi kalau orang pergi ke Malaysia lagi, ataupun orang yang customer saya ni masuk ke Malaysia lagi, jadi di warung roti canai ini akan sunyi lah macam tu. Jadi tapi saya ataupun saya ambil jalan pasar, niaga dekat pasar. Lepas tu saya ambil COD macam tu. Yang COD tu alhamdulillah lumayan geng. Jadi alhamdulillah lumayan. Dan insyaallah nanti hari Sabtu saya akan buka cabang lagi, buka 2 tempat. Tapi dalam satu hari itu 2 kali niaga. Yang pagi tu dekat pasar dan petangnya dekat tempat sana juga, tapi lain tempat, di tempatnya yang bulan puasa saya niaga tu kan. Di sanalah saya akan niaga tempat semula yang bulan puasa tu niaga. Jadi satu kawasan juga, cuma lain tempat lah. Yang dekat pasar tu, yang pagi tu dia di pasar, tepat di pasarnya, tapi di sebelah timur. Dan yang petangnya tu yang biasa saya niaga itu di depannya, macam dekat pasar Indomaret kayak gitulah. Pasar Indomaret, tapi sama satu kawasan juga. Cuma lain tempat kayak gitu kan. Oke, jadi saya dekat sini mau menjawab pertanyaan daripada orang Malaysia. Bertanya tentang pasal pekerjaan orang kampung selain ke Malaysia kayak gitu, pendapatan orang kampung. Oke, jadi di kampung saya nih, pendapatannya petani. Lepas tu merawat lembu, dia macam membela lembu lah kayak gitu. Jadi merawat lembu dan macam dirawat
dia diberanakin kayak gitu. Tapi beranak tuh kalau dapat untung beli lembu tuh, beli lembu seumpama beli lembu satu dia harganya 3.000. Pas tuh dia dirawat selama bertahun-tahun ataupun setahun 2 tahun itu baru beranak, dan untungnya itulah yang anaknya tuh, dan untungnya itulah anaknya nanti akan dikawinkan lagi, tapi itu untungnya tuh dapat bertahun-tahun nih itu. Pas tuh pendapatan orang kampung lagi ini yang sehari-harinya adalah bertani ataupun mencangkul tanah. Dia macam tanam singkong, tanam sayuran, kangkung, lepas tu tanam ubi kayu dan tanam timun kayak gitu. Dekat kampung saya ni banyak lah kayak gitu. Sekarang ni kalau yang dekat pasar-pasar yang sayur-sayur tu dia, tapi orang kampung di sini dia macam dijual ke pasar, tapi di pasar tu diimport ke tempat lain kayak gitu. Dan juga pendapatannya dibantu juga di ada salah satu dalam satu keluarga itu ada lima orang dalam satu rumah, 5 orang kayak gitulah, satu keluarga kayak gitu. Itu kena ada yang di Malaysia satu orang, itu ada yang di Malaysia ataupun 2 orang dalam satu rumah ataupun satu keluarga itu ada 5 orang. 2 orang berangkat ke Malaysia ataupun 1 orang berangkat ke Malaysia untuk ekonomi yang orang-orang yang di kampung kayak gitu. Nanti kalau yang di Malaysia tuh nak balik, pas tuh kalau ada biasanya diganti sama saudaranya yang satunya, dia berangkat ke Malaysia gitu. Itu yang balik daripada Malaysia tuh rehat-rehat di kampung kayak gitu lah. Macam itu gantian atau tak dia berangkat bersama kayak gitu. Itu pendapatan orang kampung, dan alhamdulillah semuanya dekat sini, semuanya orang-orang kampung yang berangkat ke Malaysia itu semuanya boleh dapat buat rumah, ada yang naik haji, dapat buat umroh, lepas tu dapat menyekolahkan anaknya kayak gitu kan. Jadi alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Jadi di kampung, tapi di zaman-zaman dulu ada juga yang ke Malaysia dalam satu keluarga itu satu orang yang berangkat ke Malaysia, tapi tahun-tahun dulu tahun 90-an kayak gitu ada, tapi tak banyak macam sekarang. Sekarang nih dalam satu keluarga, satu rumah itu ada 5 orang yang pergi ke Malaysia, itu 4 orang, 3 orang kayak gitu yang pergi ke Malaysia. Cuma untuk pendapatan, sebab sekarang ini kan untuk bertani itu macam tak cukup, bukan tak nak bersyukur, cuma barang-barang di kampung sekarang memang mahal gila, memang mahal teruk. Lepas tu ikan, beras tu nak beli macam-macam tu tak larat nak belilah kalau dia orang tak pergi ke Malaysia macam tu. Jadi pendapatan orang kampung saya tu, orang kampung-kampung di kampung saya ni ada yang bertani kayak gitu, tapi yang bertani tu tak seberapa banyak. Ada yang juga meniaga dekat pekan kayak macam saya. Jadi saya meniaga di pasar sekarang, alhamdulillah wa syukurillah. Meskipun tak ramai setiap hari, biasa adatnya orang meniaga kayak gitu. Jadi kadang surut kadang naik kayak gitu kan. Jadi kita tetap bersyukur, berusaha, dan tetapkan profesinya sebagai negara channel di tempat itu. Insyaallah nanti kalau orang ramai yang tahu bakal ada ramai, ada tak ada ramai kayak gitulah. Oke, jadi itulah yang saya boleh kongsikan video hari ini. Cukup sekian, dan boleh lupa ada di orang Malaysia tanya lagi satu. Ini saya baca semalam. Ali, tradisi di kampung Ali tarian apa? Di kampung saya ini soal tradisi tarian-tarian macam tu memang tak ada, memang tak ada. Ada. Jadi di kampung saya ini tradisi macam kemarin 10 Muharram. Jadi tradisinya di kampung saya ini setiap masjid, di kampung sini kan masjid banyak. Sebab luas kampung saya ini, dalam satu kampung ini masjidnya ada berbelas-belas kayaknya. Ada, kalau tak silap ada 20 masjid. Jadi setiap anak muda GPBT, Gerakan Pemuda Punten Timur, GPBT kayak gitu, Gerakan Pemuda Punten Timur. Jadi dia semacam apa ya namanya ya, perkumpulan anak muda kayak gitulah. Jadi dia kalau ada apa-apa dia boleh buat macam kerjasama, dan macam dia buat boleh menampakkan ke orang-orang kampung, boleh gotong royong. Macam saya buat video yang buat jalan di Tanah Wakaf. Tanah Wakaf itu adalah semacam pergerakan GPBT juga, pergerakan daripada perkumpulan Sarawak. Dan setiap malam Jumat itu orang-orang diundang ataupun dibagi tahu untuk buat jalan ini. Jadi dia kerja sukarela macam itulah, kerja kompak, gotong royong. Dan saya kalau soal tarian di kampung saya ini memang tak ada lah, tapi setiap ada macam imtihan ataupun hablatul Quran, jadi dia ada macam tarian Islami,
Tapi yang budak-budak kecil saja, cuma untuk hiburan budak-budak kecil, sebab dia macam dia tak dinolak dalam acara itu, biar ada hiburan untuk budak-budak kecilnya, biar semangat untuk sekolah kayak gitulah. Oh, jadi kalau di kampung saya soal tarian-tarian tak tahulah di tempat lain, cuma di kampung saya tak ada tarian. Kalau tradisi juga di kampung saya ini ada 10 Muharram kemarin dia macam baca Quran setiap masjid. Jadi setiap masjid itu budak-budak GPBT, Gerakan Pemuda Punten Timur. Jadi kampung saya itu namanya Punten Timur, Gerakan Pemuda Punten Timur. Jadi dia di setiap masjid akan dipisah, akan disebarkan. Di masjid sana ada berapa orang kayak gitu, disuruh ke sana, lepas itu disuruh ke masjidnya sana, semua masjid buat hataman Al-Quran kayak gitu. Jadi itulah yang boleh kongsikan video hari ini, menjawab pertanyaan daripada orang Malaysia. Cukup sekian videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di video selanjutnya.